wibyukiranye mwene data usubire wibyukiranye ushobora kuba wahuye n'ibyakugoye ariko usubire wibyukiranye. Yanditse muri Samweli wa mbere ibice byaho bya 17 umurongo wa 50. Abona inkota ahantu yari ibitse, abona inkota ahantu yari inyegeje mu bwubati, ngo maze Dawidi arirukanga afata iriya nkota ngo acamusimbira ku gakanu ngo amuca izosi ngo aramuhohosha. Umaze Abafilisitiya babonye Dawidi, ndakubwira ushobora kubona umengo intambara ufise ni nini, uravye ikireho c'urugamba uriko umengo ntiwo bishobora, uravye igihe intambara umazemwo, intambara ufise igihe uyimazemwo umengo ntiyo. Ndakubwira haracari ivyizigiro, hari inkota Imana yakunyegereje ahantu runaka, uyu munsi iri buhohosha ibyo uri kugwana navyo biciye mu ijambo ry'Imana. Nta muntu n'umwe yakurikiye Yesu yigeze amaramara. Mwene data nagomba ndakubwira ngo igihe intambara urimwo zakunanije, igihe ubona umengo birase, Imana ibifise izindi nkomezi zayo, inkomezi z'Imana ziba zibitse ahantu ku ruhande. Amen. Yesu nashimwe, Yesu nahimbazwe. Bakundwa inshuti z'umusaraba, nk'uko bisanzwe twongeye kubaramutsa mu izina rya Yesu Kristo mw'i Nazareti. Reka twongere gusangira amajambo y'Imana nk'uko dusanzwe tubikora kuri channel Evangeliste Rahayroy. Kuri mwebwe turi kumwe hano na mwebwe abari kure mu mihingo itandukanye, Umwami Yesu aduhana umugisha. Tugiye kuba mu majambo y'Imana. Ijambo ry'Imana tugiye gusoma ijambo rivuga ngo uyu munsi usubire wibyukiranye. Mwene data usubire wibyukiranye. Ushobora kuba wahuye n'ibyakugoye ariko usubire wibyukiranye. Ushobora kuba warananiwe gato ariko usubire wibyukiranye. Hashobora kuba hari ibyakugoye ariko usubire wibyukiranye. Reka dusome amajambo y'Imana yanditse muri Samweli wa mbere ibice byaho bya 17 umurongo wa 51 wonyene. Dawidi arirukanga ahagarara hejuru asumira inkota yiwe, ayimusokora mu rwubati aramuhohosha, amuca izosi. Maze Abafilisitiya babonye umuhizi wabo apfuye, baca biruka cane barahunga. Amen. Mwene data, aya ni amajambo y'Imana dusomye yanditse muri Bibiliya. Igihe Dawidi yari arwana n'Umufilisitiya yamuhiga, arwana n'Umufilisitiya yahiga ubwoko bw'iwabo, arwana n'Umufilisitiya yabarwanya uko bukeye uko bwije. Maze Dawidi Imana imugirira ubuntu bw'Imana buba kuri Dawidi. Igihe cyo kugwana kigeze, igihe c'urugamba kigeze, maze Dawidi agirirwa ubuntu, abona inkota ahantu yari ibitse, abona inkota ahantu yari inyegeje mu bwubati, ngo maze Dawidi arirukanga afata iriya nkota ngo acamusimbira ku gakanu ngo amuca izosi ngo aramuhohosha. Umaze Abafilisitiya babonye Dawidi anesheje yishe umuhizi wabo ngo baca barirukanga cane. Aya ni amajambo y'Imana dusoma. None rero ndakubwira, ushobora kubona umengo intambara ufise ni nini, uravye ikireho c'urugamba uriko umengo ntiwo bishobora, uravye igihe intambara umazemwo, intambara ufise igihe uyimazemwo umengo ntiyohera. Ariko nagomba ndakubwira haracari ivyizigiro, hari inkota Imana yakunyegereje ahantu runaka, uyu munsi iri buhohosha ibyo uri kugwana navyo biciye mu ijambo ry'Imana. Nta muntu n'umwe yakurikiye Imana yigeze yikorera amaboko, nta muntu n'umwe yakurikiye Yesu yigeze amaramara. Mwene data nagomba ndakubwira ngo igihe intambara urimwo zakunanije, igihe ubona umengo birase, Imana ibifise izindi nkomezi zayo, inkomezi z'Imana ziba zibitse ahantu ku ruhande. Amen. Yesu nashimwe. Intambara zawe, haleluya, zishobora kugaragara n'umengo ni izawe, ariko intambara urimo ntabwo ari izawe ariko ni iz'Imana. Yesu nashimwe. Bigaragara ko umengo Dawidi ntari kwica Umufilisitiya ngo amushobore, ariko ndiko ndavuga kuri iyi nkota. Amen. Ndiko ndavuga kuri iyi nkota yari yibereye ahantu runaka, aho hantu yari iri, ngo maze Dawidi ayibonye
ngo arayitora ngo amukate izosi, ngo maze abafilisitiya babonye umuhizi wabo akapfuye ngo barirukanga. Erega nagomba kukubwira ngo intambara urimo muri iki gihe, nagomba kukubwira wewe nyene uri kuranyumviriza, intambara uri kurarwana muri iki gihe, intambara uri kurahura nazo muri iki gihe, hari Imana ije kuzigukuramo uko Imana yakuye Dawidi umwasi. Ndagomba ndakubwire ngo umwasi ava ku gakanu kwa Dawidi, Imana yabigizemo uruhare. Iriya Mana yabigizemo uruhare mu gihe ca Dawidi, uyu munsi iracari kumwe nawe. Haleluya. Imana yavugana na Dawidi, n'uyu munsi iracavugana nawe. Imana yavugana na Aburahamu, uyu munsi iracavugana nawe. Imana yavugana na basokuruza bacu ho hambere, uyu munsi nikivugana nawe. Yesu nashimwe. Noneho rero reka ndakubwire ngo atantambara nta nsinzi. Yesu nashimwe, Yesu nahimbazwe. Hari inkota Imana ikubikiye muri izi ntambara urimo, hari inkota Imana yakubikiye muri ibi bihe uri kurahura nabyo. Yesu nahimbazwe. Haleluya. Iyo nkota uyu munsi uyakire, usubire wibyukiranye. Yesu nashimwe. Hari igihe uhura n'intambara ukamengo birase, hari igihe uhura n'intambara ukamengo nyene watakaye, hari igihe uhura n'intambara waraba imbere ukabona nta nzira, waraba inyuma ukabona nta nzira, waraba mu bubafu ukabona nta nzira, waraba no mu buryo ugasanga nta nzira ihari. Haleluya. Yesu nashimwe. Ariko wakira iyo nkota uhohose umwasi wawe muri iki gihe ntiwibyukiranye, iyo nkota uyakire. Amen. Yesu nashimwe. Haracariho ubundi buryo bw'Imana, haracariho iyindi nzira y'Imana. Yesu nashimwe. Muri ibi bihe urimo, muri izi ntambara uri kurarwana, ndakubwira ngo haracariho inzira z'Imana. Erega reka ndakubwira, umwasi wawe ashobora kukuraba akabona inzira imwe yo kukurwanya, ariko ijambo ry'Imana rivuga ngo inzira z'Imana zirenga igihumbi. None muri izo nzira igihumbi nta nzira yawe irimo. Cari ibyizigiro, haracari ibyizigiro. Uyu munsi wibyukiranye. Amen. Nibyo koko barakurwanije umenga urihebye, ariko usubire wibyukiranye, haracari ibyizigiro. Ni koko waradandaje urahomba, ariko usubire wibyukiranye, haracariho ibyizigiro. Ni koko. Haleluya. Yesu nashimwe, Yesu nahimbazwe. Ni koko warakoze, baraguha kugushimira barakwirukana, ariko haracari ibyizigiro. Amen. Subira wibyukiranye. Nyamba wasenga rimwe usenge kabiri, namba wasenga kabiri usenge gatatu, kuko amarusho y'umugororotsi ni menshi, ariko uhoraho ayamukiza yose ukwangana. Haleluya. Yesu nashimwe, Yesu nahimbazwe. Yesu Kristo aherutse kuvuga ngo yemwe mwese abarushe n'abaremerewe ngo nimuze kuri jewe nzobaruhura. Amen. Uwo ni Yesu yabivuze. Wakire kuruhuka rero, kuko Yesu araruhura kandi Yesu arirura. Haleluya. Yesu nashimwe, Yesu nahimbazwe. Yesu yongera kuvuga ngo abikoreje ingata yiwe, ngo kuko iyo ngata yiwe ihwahutse ngo abo bantu ntibananirwa. Haleluya. Subira wibyukiranye, utore iyo ngata ya Yesu ushire ku mutwe wikorere. Haleluya. Nyamba ibyakunanije shira ku mutwe wikorere, kubera ingata ya Yesu irahwahutse. Nyamba wikoreye atangata, eka subira wunamutore ingata maze wikorere ubandanye kandi uramirize, kuko urugendo rukiri rurerure. Niko kiyuvuye womengo ni kure, ariko nagomba kukubwira si kure, ariko iyo uja ni hari kure cyane. Haleluya. Urwanire intsinzi, urwanire kunesha. Yesu nashimwe, kuko abari muri Kristo Yesu ngo nta rubanza rubatsinda. None nyamba utsinzwe uri muri Kristo Yesu koko. Amen. Yesu nashimwe. Niwisuzume wirabe. Haleluya. Hamusubire wibyukiranye, isuzume urabe ibyatumye utsindwa n'urugamba, isuzume urabe. Haleluya. Ibyatumye unanirwa, isuzume urabe. Ibyatumye widogera bene so, isuzume urabe ibyatumye. Amen. Haleluya. Ibyatumye uvuga ngo mwene Sara kwanga. Yesu nashimwe. Isuzume urabe ibyatumye uvuga ngo mbese sinzosubira gusenga, ngo mbese no gusenga ndabihebye. Isuzume urabe mbega n'igiki cyatumye ubivamo. Haleluya. Subira wibyukiranye. Yesu nashimwe. Haleluya. Ijambo nakiriye yambwiye ngo abari muri Kristo Yesu nta rubanza rubatsinda. Nyamba watsinzwe nturi muri Kristo Yesu, subira uze mu rugo kwa data, kuko aherutse kuvuga ngo haleluya, ngo dore mpagaze ku rugi ngo ndaramutsa, ngo umuntu wese niyugurura
ngo ndinjira dusangire. Ugurura, uraraba ikibazo katari wewe. Haleluya. Ikibazo si Imana yawe, ikibazo azoba ari wewe. Kubera yavuze ngo ugurura. Haleluya. Ngo magaze ku rugi ndaramutsa, ngo umuntu niyugurura ngo ndinjira dusangire. Haleluya. Ugururire Yesu. Haleluya. Hama wivyukiranye. Haleluya. Atantambara nta ntsinzi mwene data, ugomba kunesha. Bigumye ugomba kunesha, byose ugomba kunesha. Haleluya. Bikomeye ugomba kunesha. Nagomba nakubwira, ushobora kuvuga ngo abantu bakuvuze, abantu bagusherereje, abantu ukaguma werekana abantu. Nagomba nakubwira, Imana abo bantu ntabibona, kubera yuko wowe batarakuvuga Yesu babanje kumuvuga. Amen, amen. Yesu nashimwe. Ushobora kuvuga wekaye ngo jewe abantu barambeshera ngo bamvuga urusaku. Reka ndakubwira, nta muntu babesheye nka Yesu, bamubwira ko ari umwami w'abamaraya kandi ari umwami w'abami. Haleluya. Yesu nashimwe, Yesu nahimbara. Reka nongere ndakubwira, ushobora kubona ngo umuryango wakwanse, ngo abantu ngo bakuvuyeko. Nagomba ndakubwira, Yesu ku musaraba arondera wewe, yari we wenyene, nta bufasha bw'umuntu n'umwe bwari buhari. Igihe yasenga, asenga n'agahinda, asenga n'umubabaro, aravuga ngo dateke igikombe kindengane. Kubera ko atahamagaye mama wiwe Mariya, kubera ko atahamagaye papa we Yosefu, eka kubera ko atahamagaye. Haleluya. Yesu nashimwe. Muririmbye ngo namburushe canke ngo uremerewe, ngo bibwire Yesu. Amen. Bibwire Yesu mu gitondo, bibwire Yesu ku manywa, bibwire Yesu mu ijoro. Haleluya. Maze wirabira intsinzi. Bibwire Yesu, ntukabibwira abantu, kubera abantu bo guhinduka. Amen. Abantu bo kuvako. Amen. Abantu bo gutuka mbese bakagucokora kuvyo bagukoreye canke kubufasha baguhaye. Ariko nagomba ndakubwira, Yesu wenyene ni wadahinduka, ni wagufashije atagaruka kose kuraba ivyo yaguhaye. Haleluya. Yesu nashimwe. Nuko subira wivyukiranye mwene data, ivyukiranye wa mama, ivyukiranye wa papa, ivyukiranye. Amen. Yesu nashimwe. Twongeye kubashimira kuri mwebwe mwese mwariko muradukurikirana kuri aya majambo y'Imana. Mwami Yesu aduhana umugisha. Turongera tukabamenyesha kubagomba kwimatanya natwe mu vy'agakiza, kubagomba kwimatanya natwe mu vy'ubu bugingo. Haleluya. Yesu nashimwe. Nakari jambo rero kutubwira ngo umwe wese abera urugingo mugenzi we. Kubagomba kwimatanya natwe, kubagomba kwakira Kristo Yesu, kubatari bamufise no kubamufise araho byabagoreye bakeneye kwivyukiranya ubugira kandi. Amen. Yesu nashimwe. Turasenga, turafise aho dukorera. Turasenga, dusengera mu Cibitoke hepfo y'irya Kanyoni, ibarabara rya 6. Turinjira ku munsi wa 4 isaha 10, tukongera tugasenga ku munsi wa 6 iminsi yose, tukinjira isaha 3. Tukongera tugasenga iminsi yose ku munsi wa Mungu, naho nyene kandi turinjira isaha 3. Murahawe ikaze. Umwami Yesu aduhana umugisha. Shalom, shalom, shalom.